Igona aje to kuminga baka mukungu bwa sinko bari chombe koruo chinsa mechichia sirat na hata betanga na so mungino asa marieta gongoro ko Bernard Machungo yo kwa bande gondwete location yo mugonchoro aso mugambi Obed Nyamwe ya mururi akogamba chombe cyane ko chibitu butuko bwa tare 17 bokira 18 na bere ngo chirigia asa matuka yonsi chiriboti na rueta sege tasheni yetu ya kamera na asa bagambe ito bonsi bakachuba location amana umugonjo location asari tukolia igoro aso wanja kwa Nyasaye kona nyote report kuruso muchibo itonga chiombe je cyatokira sege tuo kya Nyagachi kya kali West Mugirango kana igetoro umaene na nyote ngase chiombe cyane ibiri chebetwe eye mono ere asenge njonya na chiri ko chiriga sege tuo kya gachuba ichuma mosi ya eta kona nyote ngane yemo ya togete yende kanyo ya sirire ane muamwe kana igetoro nganyota liero igona yebe geta WhatsApp ngatumira mugambi nation egera banyene bali na baro bacha koranga eye muamne be yabo o mane karo bacha to banyote nero nani gonkwera ningambi yamona sege njo bwango bwabo bagambi baito ko bakubwatira na buya batokonyire ngano itinda nyoro yane yende muamu freshian igomde no gosemeria nga ngotokere asomo kyori baro gatise tukoliego ngosaba barayi baita banena so wanja koino mokonya barayi baito no bono mosi yesu ito gachuba baba konya gaki baba tijeno ne para ikoruka chuba ko chikeumbu terigo eteka mbabu atigari igo bago jara chipikipiki mnabona ko bari tinsange sato chingima koruka chuba baje ko Kanyagachi ono gaki gatobere gasia nkongwe kiagara kurusi chiombe chia ari chia togete baka gachuba gotwarwe to jinsa isato to gaje ko sasaba so kwanja koina barayi baito matokonya sense meyo egere na inde abarayi baito na libara very comfortable so ko denda abantu baito sasa marieta ngoro kucheni yanja mongosi wone gatere jeno mubaraka gogo kiera Jumamosi ndalia ng'ombe ya rusi tuweli ngo tukoboka nganyote gongo akera bagambe ito mbiamo na basigari baito mbiamo na so kutubate si katagandire ko bwate na class abantu bona abantu bale babwatire maigo umwisike no mwana ore fomba na anti ya yata baramuroke umwana we bono igakwegeri gwo bwebya singe njonga no moke nge karba kulitaya nera chiko replacement yoko chake gasi igo twasaba serikali mutuka abanda abuya batute chombe cyarasire kuroga chintunde kitalinke ne chombe chikonda senjera yo bwangu lakini anna mono umwana yo geresa nge gari nere ko bage kwemu kichigari kwemu kichombe echi eyo atamanyite namburete kina se moye yerangi yakire nanyi manyete ya chibono twasabanga abanyimbo baito nabasigari baito aso abanda bakoirwa bakoriro butuki bwisaine egere batebe abantu bamwe abasibari Nation abuga misiocha como senior assistant chief Ogirango sublocation aseli tukoria lero abantu baminto bagusi nabo tutagete ko bamanyenga igotora igagachuba location specifically sublocation ya Girango asengenjo litukoria igoro Chiombe chiri chiabeire chikoibwa ko Rugachuba ward inchiabete chigotoka asakoro kunyagachi Nyagachi ni gara atambe sana ekero waetanirie sani gochibosio igori tukeligerie igoro abaibimba beta bakobwatu batato omongino yomo musacho yomo ore kipara amono omwana omoke igabwe sukuru bona abantu baminto etotagete gotangasera abaibinga bone ngakiye gasi ino yaelire ekiagera bona igantori gochikorara igorende nari gosabanga barayi bali bonsi ipito kobwaterana buna bona litukoli igoro twabwateranete na barayi ba nyumba 10 community policing abagambi baito korumanga chief Obedi Moruli omo assistant chief Joseph Atambo korunyangena omo assistant chief korukia ndege Bernard Misiocha naba baito bagachuba igo twakolete emereme mia asenge chioko bwaterana abantu baito korwase media imbuya mone kera mogendrete gotokonya botambe abantu baito bamanyanga niki kigendrete ase binyoro byaito igorende kamorancha abantu baminto tigoto bwaterane
bagoteba ng'a gogokagera ring'ana teba gokoigwa totebi gokorora teba egera abaibi abaiga banyore ng'a ase tari bakwebisa. Baba na chokoro kwae. Nyancha moro na kintabe muri tawas. Nyancha mamora. Na yako be kama. Mwana bete chombe. Mbwa jirante ga ibete ko sini chia ya ni ibete. Ya ibete. Karare tete. Kibona kia bete. Akamu ngino. Akamu 500. Mwana watu chombe. Chao. Nachicha chira. Angor kuchanet bakemaina korwa ase ward ya Gachuba aiga to kwana korwa police station yeito ya Gachuba ase omwesiesio ito no mogambi ito Mr. Nason Musiocha bagendrete guturwanerera mbechi ari gusira chiasirirani lakini to koiranerio omwesiesio ito Gachuba agaiga kuyamo na ase merema agendrete gukora tari korara no mogambi ito Nason Musiocha na era tari korara bono chiomberere chikari koibwa na chirusi chirairwe bang'ang'ana bakabachireta bono torege police station ya Gachuba ase chiombe chibetwe omwesiesio ito chirusiri koru ase chiarengerwa korogoro sirate bakochikiria iga bono tokobasaba abarai bari baito be ward ya Gachuba komenta na Nyamira yonsi enkima tobwate sie mokomo omwesiesio ito Gachuba chinguru na abagambi baito bagendera gokora emeremo mimiya muna eye bagenderete gokora buya mono Chombe chiare tunirenga. chiombe chiarete twi chiarenge chiombe inye onde bwensi chiombe chiae chisirete usi yaite engima aiche bakaiga Gachuba ase police station yaito arre chiombe chiae gose nchirororo bono gaki narenge goteba ase ogwancha goita abarai baito bari ba Gachuba mwensi ase mwabeta temo sana moe osiesi ite egari rigera anyare gagotarera buna bono akominyokera epigipigi abwate omokitari korara nyomba moe egari rigera anyare gagotorendera security aiga buya temo sana abarai baito cherusa asore noigwete engoko yaito noigwete asore sera bake egari etoke Gachuba omwesiesio ite akorera egasi buna bono agendete gokora egasi yaito iga Gachuba yogokumi etano agokorwa emiaka yonsi korwa magega igo nabasabire abarai mwensi pi baito ba Nyamira county mwabeta tokonye egari omwesiesio ito Gachuba anyare koba gogochiera muna rero embura egotwa akominyoka na echipigipigi gokia buya mono egari eyikoche nanyerora ekomachika bayirerwe tarwete erangi goche nera koruma yakamoreteire chimesa na nebiro omogaso. Alafu kwanza koroge kuboria ng'ombe. Yachete Jumamosi ne chiombe chire. Jumamosi. Jumamosi. Na ikwarenge ukarora chiombe ichi naende ugachirona chichi naende ugachaka bono gochikoba ero chimuchikoni. Mamuntu chotaga ondura kori nyomba. Amo mira. Agachara nganda ninate ngana mwaba nara. Tubwate nyomba yae. Nero lakini baba nerie komenyete. Nganda diringo murugera. Chinza chikwara nararo. Nkarwana tigaba bagide babunga nzemba ko. Bagege. Bono totebeiga. Ekare kwaruche chiombe ichi chiaretirwe negari otuko yarengo sikiserenga. Chinsa kuna bichi yake ma. Chikaretwa. Pura box. Pick up. No mate na bayai. Lakini ebwate ne nebekiri byangu muri kolegi. Bekire bijanga igorengi ma. Yani etubire body gose bijanga biyo. Bijanga biro bibwate chingo chingali. Nebye binyana bado bije. Okay. Ekaret ma business cho. Ekaret baka. Arab mama mina ka tebi kuwata. Mama ajete gondura. Akamboli ya kanora ile nyumba kama ile naona. Ikali ni akire pa. Kama kaitingo manda boga kana paranga kipindi nganyani kali pa. Mumulu dokta etiri chigali yako etiri chimamba ko. Kwera mwa. Aya kwa kwanta na rekeni. Ni bisete ke bande chima. Tanda. Chamba chimba chiroche kara ya. Kichira. Ni chichira mo tayo kono ne mwa munero chinge ne mo. Ekare kwa bujitema na ndo kwa chiroche chiachire. Kwa maitene ni chiako zile chuo bichiare ngeko gara kare chiroche 72 ndo kwa dilo temo chichiro na kwa ayene kibenga yabo yako ya.
kwani iyo mwamwere yaje Jumapili emori yare karabera we karajisi erabona ngate anya baranyia abora nyore ne yo mwaita ne yo mugamu gakabumo nginoye bale tetende je kolisia mo Wona kwara gotebia serikali egokonya muno mwana wa school. Njengo je kwende nje na nyakoiro lakini nje bengo ngonya watu zima kwende school mwanafunzi masoma kiani ndo Por kuelikana mioge twagokire sana kora mwoshi tono mu assistant chief watranete ubwatie tugo yabange na ababura ke gosira kure binyore ibito maiga tuge yabera ke karasa tunde titalinke tuge kurwa tambe egenta ke natwali go sabe serikali anda mono source general ito na engoko mokonye mwoshi sitegari ekya akurusiba cha mubuko kwa ya chigari chachi kuoye ng'ombe chombe just chibire koru gotwali go saba mokora senjira ya bwango nechipara maana noye gari moraso ke gari yaege ebara ke sarigete gontwaga ni motoro sera ne bare kere ndebe kwatu yaba yabwatu wa senjira rice